mbaw kaniyan sa kargba onaya, na ba taran kiran sa kadagn a masiyo, na botoan kaniyan sa kamanabebo, ami on so ban sa kadagn a bali, a kargba sa kamasa kalimbod pangangkoran. Sabap roo, tanto na iya mapiya para sa kaprimpay niyan ko kapso niyan sa kaplataporma, nikita niyan sa Ya. Assalamualaikum. Na aya kala a pamanimbagti, wala man a mintiran iyan dato na basta ang tangani, wala man a mimbilang a taw ba iyo, diyan sa kano din na pintuan. O, aya na muna sa pintuan na rag kano ako man na, so kakineg niyo ko, o ni nangarag dengarono ka na sangkoan o sora ko, a makapanggudalang ko na itoran on na gagaw na pananagaw. Aniyan ko na pagkabuso, di kang di ginawa isa-isa yung Daranaw na manastadi-stadiyan na sakay isa ulod isa o kung ang kumaranaw. Ka mataan na bnar a o di bo ka margn sa ginawa ko a kiyapanonton iran na alok sa knaya a pato a sa di romoyod. A gobiyang ko to a da romo pa iyan a kadisintiray sana, margrgn pman o ba niyo sa kamasay so kotri sa olay na ba iso di galawan a o makantawa tago. Ago so kandidmdg a giyangkaya miyaona a vice mayor sa municipality a Gloria si Konsehal Dato Butsoy. Na miyapamikir akn pman a o bibidlay ibarat sa senang na olimpa a so di kanggiginawai isa-isa i Daranaw na gorakan kaping-kaping. Na ba niyo dn a kapamangni ko Allah Ta'ala a manaya na gomantano sa kapolang kaprkano so rato. Ka ino a bayanan iyo ko pman a langowan a ulama ago so manga ustad a aya kon ko da kalmbay sa tila ago da kapaawingi. Ka so tolon tano a isa-isa sa tiga kna a pakandodon ko rkano so manga ustad a masarap a kalilintad na kabitiya ginawa sa. o miso kayo ko mararatara, da kiyapigibirtimbangan. Ko katapaan, Haji Muhammad Amin. Ikapito so rano na aya misalan iyan na tig o ni mona oray. Omalo ko malado na goro na aya so dogo gogi tago do wana rimbe nga magi de na wagi ya kono di wa. Wagi ya kono bem. 15 sa mona. Sa imanto aya na anak mbayanan sa 10 ko na on maadn pn a psran sa 17. Aw na ino ko ulama. Ada ako a sama di ayo re tiruan na ron ako na pagayoan. Ada na mata ko pn a uwa ko uwa no a. Ada wa maranda ga sa miyatando. Baya sa takadir di ko mipaginana ka patay ngdmadan. Anda o panarano na so panarang ko no. Kasusumagay na kiyasusudida ano banga sa sairano na so banga sa sarano. Awa aya manga na. Ane iya na piye ko ano wa manga unuwar na bulawan na so madumba. Ya oto a tanda na ita na so awa beka. Ya gawa na ko marasod a damana da to mano so sawit. Inda ya ano gununga isa wata sa mamaw diya na to sa bote ga imanto na so magasam. Kuwe barat sa sanang na kuwe rin sa alongan na sa iniya da batara sinaro si gini sa nagari ya benulo e. Awa tigo no mana. Awa, awa, no, ora, na, na, ko, na, na, ye, na, ko, awa, kan, da, na, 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 ga, ko, apa, pa, na, na, mati, ay, sa, wa, di, buga, ga, ko, go. Da, ga, sa, na, pa, ta, di, la, ga, o, sa, ay, kira, pa, ga, da, na, pa, ga, de, ro, na, na, ba. Mabalo sa bsgd mangano sa matampay a godi a kabasara na siran i pantad a towa siyara sa na sa bos. Awa di awa na sa. Apa a ko tari tim sa bano iya ina gusto duwa ulam itimba. Inarana na pantara siya iran iya iya goma. Dua isa tarong ko nga pa doma na atoran a taritib na bere a beloin. Kasani dowa niya so misolo sa tapataran solotan sa pantar. Aw na sukore. Ako, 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 dowa bata, dowa, dowa, sa ini na na ina ma. Saratiran ako, na dowa, gani, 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 dowa, dowa, na, na, pagana, ya, mo, mo, nga, na, na, sa, pora, na, sa, pagana. Masalin dowa niya na kapapena na mati ko na mawata sa mama o sari patola ko ngan. Gusto kan dede may dego pito maruh madila na geri a belo iya magpebengka sa kasa na kada to o solo utan. Na geri a belo iya tigo no manga olo radi ko mi pagi na alang ala dowa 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 tong. Na o sana dapat Belo maya belo iya igira pageder na pagenaya mata guna tamasa pakadondon na ago gige kadayonan na aw na manusia pagem. Ay, awan na sasadi ay dewa niya na sa tendayo di masuba. So kiya tatuwa niya na sa porlagan. O, pegana ka bekano patay, ada, aya da pipentaran. Pipentaran a manisa na keri a belo iya igira pageder na bekana ka romata na mabalo sa sigeyan na. Awa ko sa pageder. Mengatan na di ko minder ga inuwa na lada beguwa engan. So kiya pegana di na mengangan wo na ka. Kagana ko bekano patay ngada aya da pimbuwobongan. Pimbobongan a manisa na keri a belo iya igira na tig o manga olor a ba di lpkn. Ino nga na ko giya kabsarn na mabalo sa dodowan. Wa giya kabsarn na so giya kabsarn. Aya di pulawan na kariya balo ina kagiya miyanganon na. Aw na manadalmatan. Ako, ako, ako sa polo, ako, di mga kabasaran o wengan. Malaya mi warod no mga sariya ita ko auma. Kawan nga so ini paguma, mga nagari abelo im. Aya oto matanda kagiya mapapayag ina o manga adato. Aw na kagiya miyeso. O mga ganiya wa madga adga tago so kapananalma. Pati ba pwede sana aya pipikiran ko na ay dalaga o pan. Dalaga ita na pipendalaga na pagari ako ano ko. Kotari mo na ori na gusto ka dudu madga panamana kena na mangoda sa diyang diya paro-paro masa mo. Aw na kagiya miyeso. O mga adi na siya kuwara na ako diyan sa inde no padada. Tipo wata wa mayuwar sa nga gere ba. Dawa iya igira pagdada na bakali dato magdid. Awa pamili. Iya, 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 sa suwa pamiya, iya, no piya, iya, no riya tao alim. Iya, iya, no pagkatabulan na kapagmuto, awa, wala na sa. O, wa, wa, yo, na, o, wa, do, do, wa, te, iya, na, na, sa, sa, ni, do, wa, ni, ya. Gusto ni na yo, iya, na, haji, siti, ani, pa, so, pamilya, ali, amore, yo, to, pala, o. Aw, na, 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 ang, o. Ono wa wa pa na iya dn wa pa dn to sana do ba isa mayo. Tida to mo sa tapla wa pa iya iya iya. Alani na aya pipikiran ko na manana mata ko pa. Malo aya ko siya la pagmbal sa kitab mga ori di na sa pagmakalang kapan. Municipal balo ika kagiya milalembel ada ko siya laya ito si Dato Butsoy. Awa mo na ba iya isem. Mga ayo sana kaya iya balo iya iya ino mapanganganon. Si Haji Abdul iya ino mga pena. Ano ano ka sa sari pamaton. sa di dewaniyan. Kapananagotaman a lagid a tomo a maray sa mambo ka marga ka di tinataw. Kasaroko imanto. Aw, na tamako, Giyanan a moriyataw so man a pamilya a balayo. Awa pamilya i pangang. Rowang a naroni iran na piyayadn so solotan a kabogatan. Na gari a baloy ka kagiya da ito iyan na da ito a besa. Iniya na isa mambo ka marga pito a moriyataw a na domaro madatom. Aw na so salindaw. Aniya na baka niya i dato a kaniya i da aya da na jidoan iyo ara. So pamilya man la pamilya iyo. So mana aya oto a ila ka ay no si dato kanlil. Awa pamilya i kasa. Waw nga na tiyan to a moriya iya ka wa kabesaran o Allah. Sama ko ka marga pamilya iya ba. Awa ka kagigil iya na pamilya pa kandondo. Awa Ano, na moriya to di berat, na so pamilya imam. Pasali di wani ya na roni na no pidi ita solo, na sampo. Na sa na keriya belo, iya, ito wa moriya, tawa pakatano aragom. Kagiya miyangan na ipakatakam pamasabok ni Haji, na isa mambo kamara. Awa pito a mori. Awa ta awa kabesaran o botiya iran so pamilya angge. Pamilya wa ondo raya isa mangga bokam. Maarga nira no pinda ita so solo tapi piye ilan. Na geriya belo iya tito ba moriya taw maro da romoyo da kagiya miyanganon. Manana mata ko pesala di dato Muhammad pamilya dowa o tena pamilya pa ito. Awa pamilya bem. Adowa o la aro niran na piya ito iya ita kapanan a buntaman. Kala dowa nga na samaan iya ita sowa o dowa o sare. Ana na beto bo sari pada aya dena makala. Na geriya belo ika tito ba moriya taw maro bo mama poti ada to na so kiya tanton niyan. Aw na manana mataw. Wa wa na sana di la to pamilya mala. Moriya taw bana sa so pamilya daga pamilya. Na pamilya bidon ka diya ka isa mambo kamara. Awa pamilya maka. Ngaro nira ano na piya iya ita so mama sa buhado e. Kagiya da ito iya kada ito besani iya kasasali iya dowa. Iya na tito moriya taw maro madato awa tam. Kagiya mi penadu na manala mata ko pesala di arji iya bara isa mambo kamara. Awa na di haji. Ba, pamilya, iya, luwo, kamgal na so pamilya Mantar. Sama ko mamarga so pamilya Ompal, pamilya, iya, Haji. Taga, iya, ra, so pamilya Anggaya, nira no, iya, deen. To buwa do yo na na aya, oto wa da to wa, oto wa ila. Na do wa yo na da to sa na gari ya ba do ita kagi da ita ya kada ito pesaan iya. Na ko wa saro gi na di sarata kada ita sarata bebuno tano manga to mana iya. Aw kakagi ya sa. Ane iya na so maro bo mama poti la di to wa na so kiya tanto niyan. Ipakatakapan sa si Dato Ibrahim a so pamilya niyan. Kala ko a Sito moriya kawa kabesaran a deg. Awan to iya. Iya, pamilya, wano dua na isa mamuka maurap. Adi di tiga taon a kapamilya, iya, maurap. Wow, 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 maroni rano na pindaga, iya, itada to apani, warotan. Na gari a belo ina ika mi pinanugan niya sa porna, ona isa ka moriya kaw. Aw, maro, mama, puti. Ada to, aw, na kani, iya, miswo, madiya, na manala mata ko pan. Na di da to sa beriya, iya, pamilya, iya. Mga kanwa, da isa mamu kamar, da kadi gani na taon. Awa pamilya, mga kam. Da to, awa, iya, to, muriya, iya, awa, buto, bumakaraya. Kagiya mi pinanunan niya sa porna ona pamilya, iya, mo. Wa, tila, aroni rano na pindaga, itala do po, ona da to. Na gari a belo ika tito, na oto, tada tito, moriya, tawa. Awa, sumaro, makaem. Mga sa, na sa, sa, di, ay, duga, di, ga, na, kapapena, na, mate. Iya, da, ko, uji, wa, na, iya, ida, iya, sa, mga, buka. Mga, ga, so, pamilya, iya, sinala, iya, mga, anon. Awa, pamilya, iya, mga, kaem. Aduwa, aduwa, na isa ka manga, aduwa, na pamilya, makalando. Kagiya manga, aduwa, na pamilya, maka. Aduwa, na kagiya miyang, anu, na so pamilya, lando. Aduwa, Korea, aduwa. Oy, ma, maroni rano na piya ida iya sosondo tana de duo mangkot. Na gari a belo ika tito moriya tawa pakatega duo a. Tawa duo mena sasali ida wandi ya na ladi injinir kabib. Tawa pamilya iya di. Iya, ma, kami, iya, ma, aduwa, na so pamilya, alat. Wa, orienta, wa, ali, iya, pamilya, ma, kaem. Wa, olinga, isa, ma, uka, marga, kadi, duga, dina, taon. Awa, pamilya, iya, sa. Ani, na so pamilya, ani, na rowa, oni, rano, na pinda. Daga, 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 si, dire. Kala powasa, na gari a belo, ka, pito, moriya, tawa. Aw, maro, mada, to. Pamilya, daga, pamilya, daga, pai. Ito moriya tawa na do Haji Muhammad kagiya miya, ano na isa mambo kamara. Tonera no pindo ita beto bono osang sa nagari a belo ika kagiya de ite yan. Aw kada ito sa. Ani iya na moriya tawa adaga ma agiya ma pahapaya. Ito a moriya ya tawa na do wa wa dam. Wa wa da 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 do maro makararo la. Awa isa mga mo ka. Amga da ito bansan iyan, taw a pamilya i maana. Ado, aw, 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 na tiyato, aw, aw, iya, aw, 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 ado, daraman. Iya, sama ko kamarag, pamilya i maka. Toon na so kiyapnagadi na ron iran na mindaris. Solotan a dari pnagadi a bdo i kakagidn, tiya kada ito bsaniyan. Ito a moriya taw maromom daromoyo da kagiya miyaano na ipangkatak pman. Aw ko si Haji Yesuhan. Ay, da pamilya ikaw, tongan na pamilya ko tongan. Pamilya Muhammad, pamilya iya. Pala so artiran o piyeda ita da dobo iya labi. Na beri a bdo i kagiyanan maso beri a pteri labi lawan a beri labi lo mamba. Ipapngkatan iyan a idayo-dayo a taw a dayo pakarakon o a sagino ladayagan. Dararata-rata o na itido sa iya baya iribng i di bdo iya kna a kasalongan. Aw kabarakaw o kalakal. Ano a waraw na manga kowangan gaini nga na katiya ito moriya taw. Maro madaro moyo na sowa o kiyagatan taw. One iyan na ipakatak a pman sa kapananag a olo. Soto bo a toraniya ayan ramanaya kagiya mapapaya aga pamilya sa ilimin. Aw a si ba iya irama. Ya na aw a pamilya sa iya ilimin na so pamilya ala. Moriya taw a aliya pamilya iya pa. Ka sama pamilya, sama moriya taw a pamilya ba sama. Aw a pamilya pa. Aro aw a kakaki madgadidiyan sa panogodan a bntok. Ronira ano na piya iya di ito so ba iya labiya. Kawa sa nagari iya blo ikatito moriya taw. Kapananagontaman a kapananagontaman o marogom a dato a wata. Aw kakaki iya. Ete iya na katanan iya na bla na sga so miyakabla-bla. Nagari iya bla iya na sga saliya iya. Iya na si ba iya saliya pamilya rasa kala so pamilya mala. Aw a tito bla mori. Aw a taw a so a bla duda. Pamilya mada patla na ruwa ne ruwa ruwa na pe. Dua ita so ba isa bla no ika kagida iya tiyan. Da ito ba saniya na sasani dua niya na kapapna da mate. Aw kadaya o to. Allahu Akbar. Kagiya tanto niyan a manalamat ako pn sa kapananaga o olo a awa ka pananago. Antaa a maani sa mana sa matapaya ikiran da pataran. Dadi di ya balan wa orak a iya bida. Tawa wa sa kapapantagan na aya na sasalindawan aya na ladi Haji Ahmad. Aw kaisa manga ambokan.